Cyuzuzo. Karame. Bino mubwire. Fata injerekani ujye kuvoma. Nonaha. Ubanguka ahubwo ntutindire. Mwiriwe yamwe kwa Margarita. Mwiriwe. Yego. Naho mukama. Sha usanze ngiye koza ibyombo kari bicara. Ntabwo nicangiye gutira ubishokanye kwa Gapyizi. Nari ngize ngo nce kumusura. Oya. Baye wowe. Ariko hari ibyo nibagiye kubaza. Ibiki? Harya muhenga kijambere. Cyane tunafumbiza ifumbire mvaruganda. Nubona imyaka njyana ku isoko ku ntibishimishije. Okay, reka njye gutira ubishokanye kwa Gapyizi ngazo tubiganire. Sawa. Mugatamukeza karubona harinda namibwira hatse akazina nani Dorothea. Tumva iruhande. Igihe mba naguhereye ntago unyurugo. Reka nigene ntabi. Yemwe abo kwa Gapyizi mwiru. Kubatavugara. Abo kwa Gapyizi. Mwiriwe. Murahari. Twari twagize ngo ndi muhanzi. Muraho. Yego. Yego. Oya ntago nicara. Narimuye na Mukamana. Wa undi umujyanama w'umudugudu wacu. Arambwira ngo nze hano mutirurire ishoka ihari. Ndagiye mu nama ku kagari baye bamukeneye cyane. Ya ishoka ihari kanze nyibarebere. Mwayikireba. Ariko se ko numvaga katsi gahumura aha nta kayogo heruka. Reka nta kabo gahari gaheruka. Urutoki rwose rwarumye, izuba ryaravuye. Ntago rwose. None se ubwo ngo guhinga kijyambere. Ndagerageza. Ya, ibyo uhinga kijyambere nibwo uzajya ubona umusaruro utubutse. Ngo ndaza kuzagerageza mbikore, muzagaruka musange gahari. Sawa mwirirwe. Rupacha. Uzave muri rugo rwose ntago nzakwihanganira usange mushiki wawe. Mugatamukeza karubona harinda namibwira hatse